ngasi ayuki rasi falbu miyeng tabiribu khwai punabu taram loksabga loinen khurumjari ngasi lamtagi kunga marini panba tang tarani thui thahum lisingani kunga taruk ing sagol senumit asigoiba rasi fal miyam da paudamjari ahan bone lakhojaba mes rasi fal laibu phaba khara walabasu mi ki daba thona phudokpa ngamlabadi maithi baleroidaba numini adubu asa chawbadi matang isa saro leisa pakhangi oina ningmana ma oigani thoni polam lei angobu sango bris rasi fal thajadana khuraki ina lai saba numini khanthadana hoya pharuno yenarambadi kokcharani mingchat tanbasu matang sare ngang sakpa haigani leisa pakhangi oina laibak leite thoni polam lei angoba sango mithun rasi fal ningba khwaidagi hena thungani singnadana khuchau thaba yarani lan chakutkani adubu chindi yanganu amadi miwa thajarabadi mangani leisa pakhangi oina nungsiba phangbai nungai thoni polam lei higo karkara sigi fal mai pakadaba lambi urani miyamga loinabana nungai jabata natana chakhutpa hengani mahu chawbadagidi chiksindaba yaro leisa pakhangi oina ningba thungjagani thoni polam lei higo singara sigi fal sading hanthana bhono asumbanata pambai oyu afaba lairik pasinbana tungda asingba sakadaba numini wangang dabana phagani leisa pakhangi oina matam hawon ko thoni polam leya sangba kismis kanya rasi fal hakchang nuai jaba hengani poram kharadi sindokpa amadi mi khona ngangba haigani adubu nasana na yeknabanadi nungai hande leisa pakhangi oina kai khumnabigani thoni polam lei higo tura singful laibak phare losing thokle naknabagi mateng lobuna hena kanagani miyam gadi mari phaba watpa hakchang nungai ba watpati lei leisa pakhangi oina ningjaba thungi thoni polam lei higo mathangda lokachaba brishik rasi ful naitong ware blauba amadi ningbadumak pangda yade khanbana chauna mangjagani miyam natrabasu imung manunggi wataba yamna kanajagani leisa pakhangi oina mari phagatkani thoni polam lei angoba sango dhanu rasi ful harauba pungning pena kanajaba ming chatpa lei